Noj qab nyob zoo nawb tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj tsoom ywg niam hlob txiv ntxawm nrog rau kuv ib tsoom mloog uas hmov thiab tshua txhua txhua leej txhua tus sawv daws. Zoo siab thiab hnub no sawv daws kuj rov qab muaj lub sij hawm caij nyoog tau los mus sib ntsib sib cuag nyob rau saum huab saum cua hnub no dua ntxiv lawm thiab. Es lub sij hawm twb dhau los mus ntev ntev kawg nkaus uas tsis tau los mus piav sab sib huam dab neeg neej neeg rau peb sawv daws tau mloog. Thiab muaj coob leej ntau tus tau sau ntaub sau ntawv ntau ntau tuaj rau kuv tias ua cas koj ua tij ho tsis los mus tham sab sib huam dab neeg neej neeg rau peb tau mloog lawm. Ces cov kuv ua teb mus lawm thiab no los kuj teb teb lawm thiab, ho cov tsis tau teb no los kuj li hais tias tsis tau teb li thiab. Es txawm zoo li cas ntawd no los thov sawv daws ho zam lub txim ntau ntau pub rau kuv tus tham thiab nawb. Yog li ntawd ces peb soj qab los mus koom mloog txoj me sab sib huam dab neeg tu tu siab muaj lub npe hais tias tsawg tiav los yog hlub koj xwb nyob rau ntu ob. Es cia peb mloog txoj me sab sib huam dab neeg ntawm no xaus tso no ces nyob rau tom qab txoj me sab sib huam dab neeg xaus peb rov qab los mus sib tham dua nawb. Nyob rau lub sij hawm thaum uas Nkauj Nag tau pes tuag rau pog tim Laj Feej lub ntxa, nyob rau hnub ntawd Nkauj Nag niam thiab txiv lawv twb tsis paub hais tias Nkauj Nag twb mus tuag lawm. Lawv tos tos ib hnub tsaus ntuj ua cas tsis pom Nkauj Nag los qhov twg los li. Lawv kuj xav hais tias nyob rau lub sij hawm thaum ntawd Nkauj Nag chim chim siab, ces ntshe Nkauj Nag mus tau pem rau ub rau no lawm xwb. Lawv tos tos txog ntua lub sij hawm thaum tib neeg twb noj hmo zom zaws, ua cas twb tsis pom Nkauj Nag los qhov twg los li thiab. Thaum no no ces Nkauj Nag niam thiaj li hais rau Nkauj Nag txiv tias, Koj txiv, ua li cas wb tus ntxhais Nkauj Nag es mus qhov twg lawm? Ua cas ntuj teb ntuj tag hmo no tsis pom los li? Thaum no Nkauj Nag txiv thiaj li hais rau Nkauj Nag niam hais tias, Koj kuj sim mus nrhiav rau pog tom nws tej phooj ywg thiab los pob, ntshe tsam ces nws chim chim siab nws lam mus tau pem rau ub rau no lawm xwb ne. Kav tsij mus nrhiav nws thiab coj nws los noj hmo tsuas yuav pw. Nkauj Nag niam thiaj li mus rau pog tom Nkauj Nag cov phooj ywg. Mus nrhiav txog tus twg los lawv kuj hais tias lawv tsis pom Nkauj Nag li thiab. Ces nrhiav tag nws cov phooj ywg tus twg los tus kuj tsis pom rov qab los mus txog tsev. Nkauj Nag niam thiaj rov qab los mus hais rau Nkauj Nag txiv hais tias, Koj txiv, nrhiav txog qhov twg los yeej tsis pom wb tus ntxhais li, es xyov yog wb tus ntxhais mus rau qhov twg li lawm. Ces Nkauj Nag txiv thiaj li hais rau Nkauj Nag niam tias, Yog li ntawd no ces koj nyob tsev, es cia kuv mus rau pog pem Laj Feej niam thiab txiv thiab seb, ntshe tsam ces nws pheej nco nco Laj Feej, es nws ho kuj mus tau pem rau pog pem Laj Feej lawm lawm thiab. Ces Nkauj Nag txiv thiaj li dhia ceev nrooj tuaj txog ntua rau pog pem Laj Feej niam thiab txiv, thiaj li tuaj mus hais rau lawv tias, Nej puas pom wb tus ntxhais Nkauj Nag thiab? Ces lawv kuj li hais tias, Ub, wb tsis pom nej tus ntxhais Nkauj Nag li nawb. Es nej tus ntxhais Nkauj Nag mus rau qhov twg lawm ua cas nej ho tuaj mus nrhiav txog no? Ces nkawd thiaj li teb rau lawv hais tias, Ub, tsis paub li thiab. Ib hnub no ces nws yeej ploj ib hnub lawm, tsaus ntuj no tsis pom rov qab los mus txog tsev. Es wb kuj xav hais tias ntshe tsam nws nyuaj nyuaj siab es nws tuaj mus tau pem rau pog pem no lawm xwb thiaj li tuaj mus nrhiav xwb. Thaum no Laj Feej niam thiab txiv thiaj li hais rau lawv hais tias, Ub, tsis pom li nawb. Neb tus ntxhais ces ib txwm puag thaum ub uas wb tus tub tuag tag ntawd, ces nej tus ntxhais yeej tsis tuaj lawm, thiab nej tus ntxhais twb tsis noog txog peb moos li lawm es ntshe nws yeej tsis tuaj no. Ces thaum no nrhiav txog qhov twg los tsis pom Nkauj Nag li, rov qab los mus txog nram tsev lawv kuj rov qab los mus sib sab laj. Nkauj Nag niam thiaj li hais rau Nkauj Nag txiv tias, Koj txiv, yog li ntawd no ces koj nrhiav ob peb tug neeg rau koj, es nej mus rau pog saum roob tiaj tsuas thiab seb Nkauj Nag pheej mus ua ua si rau pog saud, ntshe tsam ces nws ho mus pw tsaug zog rau pog saum tiaj tsuas lawm ne. Ces lawv thiaj li nrhiav tsuag tsuag tau thaj tsam li xya yim leej kwv phom zom zaws ntag. Lawv thiaj li yuav mus rau pog saum lub tiaj tsuas uas ib txwm Laj Feej thiab Nkauj Nag nkawd ib txwm mus ua si rau pog saud. Lawv mus txog ntua rau pog saum lub tiaj tsuas, nrhiav txog qhov twg los kuj qhuav qhawv xwb tsis pom Nkauj Nag nyob rau qhov twg li thiab. Lawv kuj tsa suab hu Nkauj Nag los kuj tsis pom Nkauj Nag teb qhov twg tuaj. Ces nrhiav kawg zog lawm lauj, zaum no tsis pom li, rov qab los mus txog rau pog nram zos no. Lawv thiaj li tias ub tsis pom Nkauj Nag nyob rau qhov twg li lawm thiab. Xyov yog Nkauj Nag mus noj tshuaj tuag lawm los xyov yog Nkauj Nag mus rau qhov twg li lawm. Ces thaum ntawd no ces twb lig lawm thiab, kwv yees li hais tias 9 moos mus rau 10 moos ntawd lawm, ces tsis pom qab yuav mus nrhiav qhov twg, qhov twg los tsaus ntuj tsaus teb nti lawm xwb. Ces lawv thiaj li hais tias yog li ntawd no ces pw tso, seb tag kis puas pom los qhov twg los. Yog tias tsis pom los thiab no ces tag kis mam rov qab mus nrhiav dua. Tas los mus rau tag kis ntuj kaj ntawd no ces lawv thiaj li txhib kiag ob peb tug neeg khiav mus rau pog tom Nkauj Nag tus txiv lawv lub zos. Tus txiv thaum ub uas yuav Nkauj Nag muab Nkauj Nag nrauj ntawd, ntshai tsam ces nws rov qab tuaj mus coj Nkauj Nag pem ua nws poj niam dua lawm thiab. Ces rov qab ceev nrooj mus txog ntua rau pog tod, ob tug hluas mus nrhiav kiag txog ntua rau pog tod los lawv tsuas hais rau ob tug hluas ntawd tias, Ub, tsis paub li nawb, nej tus ntxhais thiab peb tus tub ces zoo nkaus li yav hmab uas ib riag ob tog tu lawm. Ces peb tus tub los peb kav peb, nej tus ntxhais los nej kav nej lawm xwb, ploj tuag los nyob ntawm nej na, peb tsis pom li. Ob tug ntawd kuj tsis pom qab yuav ua li cas li thiab, rov qab ceev nrooj rov qab los mus tsev. Tab sis mas nyob rau hnub ntawd kuj muaj ob niam txiv nyob rau hauv Nkauj Nag lawv lub zos tawm tuaj mus ua teb. Txoj kev uas nkawd yuav tuaj ntawd no ces ho tuaj mus rau pog tom Laj Feej lawv lub ntxa. Ces ob tug tuaj txog rau pog tom Laj Feej lub ntxa ua cas ho pom leej twg pw nyob rau pog tim ib sab ntxa. Thaum ntawd nkawd saib saib ub ua cas zoo nkaus li yog Nkauj Nag tsis sub. Ces nkawd kuj hu Nkauj Nag saib Nkauj Nag puas teb. Ces nkawd hu npaum twg los Nkauj Nag yeej pw twb ywm tsis teb li. Ces ub thaum no ob tug kuj tsis pom qab yuav ua li cas li lawm thiab, saib rau mus ces yeej pw tib pob tsis nti li lawm. Ces ob niam txiv ntawd rov qab ceev nrooj los mus rau pog nram zos no. Nyob rau lub sij hawm thaum ntawd lawv tab tom sib sab laj tias saib yuav pais nrhiav Nkauj Nag nyob rau qhov twg. Ces ob tug niam txiv ntawd thiaj los mus hais rau lawv tias, Ub, wb pom ib tug ntxhais pw nyob rau pog tom Laj Feej lub ntxa, mas wb twb hu hu lawm thiab tab sis mas pheej tsis nti li. Es nej mus saib thiab seb puas yog Nkauj Nag. Thaum ntawd lawv thiaj li txhib kiag tib neeg ceev nrooj mus txog ntua rau pog tom Laj Feej lub ntxa. Ub, ua cas ho pom Nkauj Nag pw tib pob tsaug zog kuv. Ces lawv kuj xav hais tias ntshe Nkauj Nag tuaj mus pw tsaug zog xwb no na. Lawv thiaj li mus diaj kiag Nkauj Nag tias, Me ntxhais, koj tuaj mus pw dab tsi rau ntawm no na? Ua cas tib diaj tib tug txhav txhav twb txias txias lawm, saib ces ub di ncauj twb dawb tag twb tuag lawm. Thaum no Nkauj Nag niam thiab txiv nrog rau cov neeg zej zog ntawd mas sib tw quaj. Nyob rau lub sij hawm thaum no lawv pom Nkauj Nag tuaj mus tuag nyob rau ntawm Laj Feej lub ntxa. Tus lub ncauj tsis hais los yeej tu siab twj ywm, tus tsis quaj los lub kua muag yeej rog. Vim rau qhov hais tias ib txwm lawv tsis tau pom ib txoj kev sib hlub yuav mob siab tag npaum li nkawd. Ces Nkauj Nag niam thiaj los mus khawm nkaus Nkauj Nag, muab Nkauj Nag puag kiag rau lub xub ntiag, quaj nrov nrov hu Nkauj Nag kiag hais tias, Me ntxhais, niam xav tsis txog hais tias niam tus me ntxhais thiab Laj Feej neb yuav sib hlub tag npaum li no. Yog niam thiab txiv paub hais tias neb sib hlub tag npaum li no, es nyob rau lub sij hawm yav ntuj nraum ub ntawd, wb ua niam ua txiv tsis txhob muab neb txwv txiav, ces ntshe hnub no neb twb nyob luag ntxhi twb muaj tub muaj ki nyob sov siab hlo lawm. Ces ub thaum no cov neeg zej zog tuaj mus pom zoo li no thiab ces tus twg los tus tu siab ncauj tsis quaj los kua muag nrog ntawm na. Lawv tsis pom qab ua li cas li lauj, tu tu siab tag kev. Lawv cia li muab Nkauj Nag kwv rov qab los mus rau pog tom tsev, coj los mus ua dab ua qhua tsuag tsuag tib hmos xwb, lawv rov qab muab Nkauj Nag kwv tuaj mus faus kiag rau Nkauj Nag qhov chaw uas Nkauj Nag tuag ntawd, uas yog nyob rau ntawm Laj Feej ib sab ntxa. Ces ub thaum lawv muab faus tag ntawd, cov neeg tuaj mus saib ob lub ntxa mas lawv yeej tu tu siab kawg nkaus li na, kua muag yeej nrog twb ywm li ntag. Lub ncauj tsis tham tawm los yeej tu siab twj ywm hauv siab hais tias, nyob rau tiam no ua cas yuav muaj tej txoj kev sib hlub tu siab tag npaum li no li. Nyob rau lub sij hawm thaum Nkauj Nag tuag tag, ces Nkauj Nag tus ntsuj tus plig tus huab tus xyw yuav rov qab mus nrhiav Laj Feej nyob rau pob saum ntuj kev khaub lig. Tab sis mas lub sij hawm thaum Nkauj Nag tus huab tus xyw los twb tsis tau txog rau pob saum kev khaub lig, ces twb muaj ib tug hluas nkauj zoo zoo nkauj tsa los mus hais rau Laj Feej, uas yog lub sij hawm thaum nkawd tseem nyob rau pob saum kev khaub lig, nyias tos nyias tus txij nkawm los txog sawv daws mam rov qab mus thawj thiab. Ces tus hluas nkauj ntawd tsa los mus hais rau Laj Feej hais tias, Tus nus, cas kuv twb pom koj tos ntev ntev no lawm thiab es koj twb tsis tau mus li. Ho kuv los twb tos ntev ntev no lawm thiab kuv los twb tsis tau mus. Es tus koj niaj hnub tos ntawd lub npe hu li cas thiab nws yog leej twg tiag? Thaum no Laj Feej thiaj li hais rau tus hluas nkauj ntawd hais tias, tus neeg kuv ib txwm tos ces lub npe hu ua Nkauj Nag. Wb muaj kev sib hlub zoo zoo kawg nkaus, tab sis mas niam txiv txwv lawm wb tsis tau sib yuav, ces kuv thiaj tau los mus ua ntej nyob rau pog saum no tos hnub twg nws ntaub noj ntawv haus tag nws rov qab los mus, ces wb mam rov qab mus thawj thiab dua. Ces tus hluas nkauj ntawd thiaj li hais rau Laj Feej hais tias, tus nus, es koj tsis ntshai los hais tias ib hnub twg nws los nws twb muaj nws txij nws nkawm nrog nws los lawm, es thaum no koj tsis pom qab yuav ua li cas, koj tsis muaj txij muaj nkawm nrog luag los? Ces Laj Feej xav xav tsis pom qab yuav ua li cas li thiab, nws thiaj li hais rau tus hluas nkauj ntawd tias, tus muam, txawm zoo li cas los kav liam, kuv yuav tos kom txog hnub nws rov qab los mus. Es yog tias hnub twg nws los nws muaj txij muaj nkawm lawm thiab no los kav liam, kuv mam mus kuv ib leeg xwb los tsis ua li cas no na. Ces tus hluas nkauj ntawd thiaj li hais rau uas Laj Feej hais tias, tus nus, yog koj tsis xav li cas no no ces koj nrog kuv wb mus thawj thiab, vim rau qhov hais tias koj los tos ntev, koj txij koj nkawm los tsis los, kuv txij kuv nkawm los kuj tsis los thiab. Ces tej zaum kuj tsis paub hais tias wb kuj yog txij yog nkawm ib yam nkaus. Es cia wb mus thawj thiab ua ke, koj tsis txhob tos koj tus lawm, vim rau qhov tias kuv pom koj los nyob ntev ho kuv los nyob ntev lawm thiab. Ces tus hluas nkauj ntawd los yeej zoo nkauj thiab na, nws los mus hais hais txhua tsav txhua yam rau Laj Feej lauj thaum no. Ces Laj Feej thiaj li hais rau tus hluas nkauj ntawd hais tias, yog koj hais tag npaum li ko lawm thiab no ces cia wb mus thawj thiab ua ke los tau. Tab sis mas koj puas kam cog lus rau kuv hais tias nyob rau lwm tiam ntawd es koj yuav tsis ua siab phem rau kuv thiab wb yuav los mus sib tau tiag tiag? Ces nws thiaj li hais rau Laj Feej hais tias, yog wb mus thawj thiab ua ke lawm nyob rau lwm tiam, txawm zoo li cas no los kuv yuav los mus nrhiav kom tau koj, ho koj los yuav los mus nrhiav kom tau kuv, wb yuav los mus ua txij ua nkawm ib zaug ntxiv. Ces thaum no ces Laj Feej tseem ua siab nrog tus hluas nkauj ntawd yuav mus thawj thiab ntag no na. Ces ob tug tab tom sawv kev tsees ntawm kev khaub lig yuav mus thawj thiab lauj. Tab tom lub sij hawm thaum ntawd Nkauj Nag los mus tshwm plaws, ces ua cas Nkauj Nag pom kiag Laj Feej tuav rawv ib tug tes, ob tug tab tom sawv kev tsees mus lawm. Ces Nkauj Nag los mus txog ntua thaum ntawd ces ua tib neeg coob coob nyob rau ntawm kev khaub lig. Ces lawv thiaj li saib zom zaws tias, o, leej twg tus txij tus nkawm los txog ntawd lawm os. Ces lawv sawv daws thiaj li tig qhov muag los mus saib tag nrho. Laj Feej saib kiag ua cas ho yog Nkauj Nag. Ces Laj Feej cia li tso plhuav tus ntawm sab tes, Laj Feej thiaj li dhia ceev nrooj los mus khawm nkaus hais tias, Nkauj Nag, koj twb los lawm los? Ces thaum ntawd Nkauj Nag kuj khawm nkaus rau Laj Feej tias, Kuv twb los lawm, kuv twb xav hais tias ntshe koj mus thawj thiab lawm, es ua cas koj tseem nyob ntawm no? Ces Laj Feej thiaj li quaj quaj rau Nkauj Nag hais tias, Nkauj Nag, txhua tsav txhua yam qhov kuv hais rau koj yav tag los, ces kuv yeej yuav ua kom tau li qhov kuv hais. Yeej yuav nyob no tos koj kom txog hnub koj rov qab los wb mam mus thawj thiab ua ke. Ces thaum uas Nkauj Nag rov qab los mus txog lawm, ces Laj Feej thiaj li hais rau tus hluas nkauj ntawd hais tias, Tus muam, thov koj zam lub txim ntau ntau pub rau kuv thiab. Kuv txij kuv nkawm twb los txog lawm, ces ntshe kuv yuav nrog kuv txij kuv nkawm mus, es ntshe kuv yuav nrog tsis tau koj mus nawb. Es txawm zoo li cas no los koj kav tsij nyob no tos hnub twg koj txij koj nkawm los no ces koj mam lawv qab los mus nawb. Ces Nkauj Nag thiab Laj Feej nkawd cia li los mus lawm. Nyob rau lub sij hawm thaum no no ces tus hluas nkauj ntawd quaj kawg nkaus li. Tus hluas nkauj ntawd thiaj li hais rau Laj Feej hais tias, Tus nus, koj twb hais rau kuv lawm tias txawm zoo li cas no los wb mus, es nyob rau lwm tiam thov kom wb rov qab los mus sib nrhiav los mus ua txij ua nkawm no ne. Ua cas tam sim no koj txij koj nkawm los mus lawm, es koj yuav mus koj yuav tseg kuv nyob thiab? Ces tus hluas nkauj ntawd los quaj quaj kawg nkaus li thiab na. Ces Laj Feej los kuj tsis pom qab yuav hais li cas rau tus hluas nkauj ntawd li. Nws thiaj li hais rau tus hluas nkauj ntawd tias, Tus muam, koj tsis txhob quaj quaj lawm, es wb twb tsis yog txij yog nkawm no ces txawm wb yuav mus ua ke los ntshe nyob rau lwm tiam ntawd wb yuav los mus sib nrhiav tsis tau, wb yuav tsis tau los mus ua txij ua nkawm. Koj los ntshe yuav plam koj txij koj nkawm, kuv los ntshe yuav plam kuv txij kuv nkawm. Es koj kav tsij ua siab ntev tos nawb, koj ua siab ntev tos hnub twg yog tias koj txij koj nkawm los mus, ces koj mam lawv qab los mus. Ho hnub no kuv txij kuv nkawm los txog lawm no ces kuv yuav mus ua ntej, es koj nyob koj tsis txhob tu siab nawb. Ces Laj Feej thiab Nkauj Nag nkawd txawm los mus lawm, ho tseg tus hluas nkauj ntawd quaj quaj nyob rau pog tom kev khaub lig. Ces Nkauj Nag thiab Laj Faj nkawd rov qab los mus thawj thiab. Nkawd thiaj li los mus thov ntaub noj ntawv haus dua tshiab, rov qab los mus thov ntawv txij ntawv nkawm dua, hais tias kom nyob rau lwm tiam ntawd nkawd tau los mus ua txij ua nkawm, es tsis txhob zoo li tiam no lawm, yuav rov qab los mus raug niam txiv txwv zoo li no. Ces nkawd los mus thov ntaub noj ntawv haus tag, rov qab los mus thov ntawv txij ntawv nkawm tag, ces nkawd thiaj li rov qab los mus thawj thiab ua tib neeg dua ib zaug ntxiv. Nyob rau tiam no Laj Faj thiab Nkauj Nag nkawd rov qab los mus thawj thiab ua tib neeg dua ib zaug ntxiv. Ces luag tej hais tias xaiv yug tsis tau, Nkauj Nag txoj hmoo tsis muaj, ces Nkauj Nag kuj los mus thawj thiab los mus nyob rau ib tsev neeg niam txiv txom txom nyem quav quav yeeb. Ho hais txog ntawm Laj Faj, Laj Faj kuj los mus nyob rau ib tsev neeg muaj txiag nplua nuj, niam txiv yog neeg muaj txiag nplua nuj muaj meej mom. Ces nyob rau lub sij hawm thaum nkawd los mus thawj thiab ua tib neeg dua ib zaug ntxiv, ces lawv muab Nkauj Nag lub npe tias ua Sua no. Ho hais txog ntawm Laj Faj lub npe, ces lawv muab tis ua tias Puav Pheej no na. Ces nyob rau lub sij hawm thaum nkawd me me ntawd nkawd kuj tsis paub dab tsi li thiab. Lub sij hawm twb dhau los mus tau thaj tsam li tias 13 14 xyoos ntawd, ces Puav Pheej kuj npau suav pes pom ib tug hluas nkauj zoo zoo nkauj ntag lub npe ua tias Nkauj Nag no. Ces ob tug mas pheej ua nkauj ua nraug zoo zoo kawg nkaus li lub ua si nyob rau pob saum lub tiaj pob tsuas. Ces nkawd mas sib tham txog txoj kev hlub txoj kev nco. Lub sij hawm thaum uas Puav Pheej rov qab hnov los, ces nws kuj xav xav tias ua cas kuv pheej niaj hmo niaj hmo npau suav pes pom tus hluas nkauj ntawm no xwb, es yog ua li cas tiag. Ho hais txog ntawm Sua uas yog Nkauj Nag los mus thawj thiab ntawd, ces nws pheej pes pom pheej npau suav mus pom ib tug hluas nraug zoo zoo nraug thiab ntag, lub npe hu ua Laj Feej no na. Ces nkawd mas pheej ua nkauj ua nraug zoo tag kev li thiab ntag lauj. Pheej ua si nyob rau pob saum tej tiaj pob tsuas ib yam nkaus li thiab. Mus liaj mus teb los pheej mus ua ke nraim xwb. Nyob rau thaum ntej kuj yog tias npau suav pom txog txoj kev sib hlub, tab sis mas nyob rau tom qab ntawd, ces pheej npau suav pom tus hluas nraug ntawd hais tias niam txiv lawv mas pheej los mus txwv txiav nkawd txoj kev sib hlub. Ces nkawd tu tu siab tag kev li ntag. Nyob rau lub sij hawm thaum uas Sua hnov los, mas Sua mas pheej quaj quaj kawg nkaus. Thaum nws hnov los mus no ces tej qhov muag twb ntub tag, tej hauv ncoo tej ces twb ntub tag li lawm no na. Ces thaum uas Sua pheej npau suav pom zoo li no, ces Sua tu tu siab kawg nkaus li. Sua xav twj ywm rau hauv siab tias nyob rau tiam no, es yus los mus tau niam thiab txiv txom nyem quav yeeb tag npaum li no, ntshe ib hnub twg lub neej tom ntej, yus yuav raug txwv txiav zoo nkaus li yus zaj npau suav ntawm no xwb ntag no na. Thaum no nkawd twb tsis paub hais tias nkawd twb muaj lub neej yav ntuj qub qab los mus lawm thiab. Ces Sua tu tu siab kawg nkaus li. Nyob rau lub sij hawm thaum uas Sua rov qab npau suav mus pom txog tus hluas nraug ntawd, uas yog hais tias raug niam txiv txwv nkawd txoj kev sib hlub, ces Sua quaj quaj kawg nkaus li no na. Ces txij ntua thaum ntawd los ces Sua quaj quaj ces Sua cia li muaj mob no. Thaum ntawd no mas Sua tsuas muaj hnub nyoog thaj tsam li 14 15 xyoos ntawd xwb thiab. Ces Sua cia li mob mob tag kev li ntag. Nrhiav tshuaj noj npaum li twg rau los pheej li tias tsis zoo li. Ua neeb ua yaig los luag tej hais tias tus loj loog duav ces kuj zoo, ho tus loj loog tsis duav no ces kuj tsis zoo li thiab. Ces twb ua ua neeb ua yaig rau thiab tab sis mas pheej tsis zoo li no na. Ces thaum ntawd no mas lawv kuj hnov hais tias muaj ib tug txiv neeb nyob rau lub zos pob sab tod, mas txawj txawj neeb kawg nkaus li. Leej twg muaj mob muaj nkeeg qhov twg, yog tias nws mus ua neeb no mas yeej zoo hlo lawm xwb no na. Ces thaum ntawd no ces lawv thiaj li tuaj mus thov txog tus txiv neeb ntawd. Tus txiv neeb ntawd no ces tseem yog Puav Pheej txiv ntag. Thaum no lawv tuaj mus thov txog Puav Pheej txiv hais tias, peb tus ntxhais mob mob kawg nkaus li, es thov koj pab mus ib thaj neeb saib thiab pab mus ib thaj neeb kho thiab seb peb tus ntxhais puas zoo. Ces thaum no no ces Puav Pheej txiv thiaj li tias mus los kuj mus thiab. Thaum ntawd no ces Puav Pheej txiv kuj coj Puav Pheej nkawd kuj tuaj mus rau pog tom lawv lub zos pog tom no, tuaj mus ua neeb kho lawv tus ntxhais. Nyob rau lub sij hawm thaum nkawd tuaj mus txog ntua rau pog tom lawv zos, Puas Pheej thiab Puas Pheej txiv nkawd tuaj mus saib kiag lawv tus ntxhais, ua cas Puas Pheej saib zoo nkaus li lub ntsej muag pheej thoob thoob li tus hluas nkauj uas Puas Pheej niaj hnub npau suav mus pom ntawd. Ces Puas Pheej twb muaj ib tso hais tias nyiam tus hluas nkauj ntawd lawm thiab ntag. Thaum ntawd no ces Sua yeej pw twb ywm qi muag nti xwb, sab sab kawg nkaus ces pw twb ywm qi muag nti. Ces Puas Pheej txiv thiaj los mus ua ua neeb txog tog nyob rau lub sij hawm thaum uas Puas Pheej txiv twb yuav nqis los mus ntawd lawm. Thaum ntawd no ces Sua mam rua muag los mus saib tias tus txiv neeb ntawd ua neeb li cas. Nws rua muag los mus ntawd ua cas ho pom ib tug me nyuam hluas nraug nyob rau ntawm ib sab ntawd thiab, saib saib nws txiv ua neeb, ces zoo nkaus li tus ntawd pheej txawv txawv kawg nkaus. Nws tseem saib mus rau tus me nyuam hluas nraug ntawd lub ntsej muag, ua cas lub ntsej muag ntawd pheej thoob thoob li tus neeg niaj hmo npau suav mus pom ntag lauj. Ces thaum ntawd ob niag ces tsuas tau hais tias sib saib xwb, koj los tseem yog me nyuam hluas nkauj, kuv los yog me nyuam hluas nraug xwb. Koj los txaj txaj muag rau kuv, kuv los kuj txaj txaj muag rau koj. Ces kuv tsuas yog tias nyiag nyiag saib koj, koj los tsuas yog tias nyiag nyiag saib kuv xwb. Ces Puas Pheej txiv twb ua ua neeb nqis los mus, ces nws thiaj li hais rau Sua niam thiab Sua txiv hais tias, neb tus ntxhais los kuj tsis muaj dab tsi thiab, es kuv twb muab tawm teev rau lawm thiab, yog tias peb hnub tom ntej no yog tias zoo no ces nej tso neeg tuaj mus raws kuv, es kuv mam tuaj mus ua ib thaj neeb kho rau ces zoo lawm tsis muaj dab tsi nawb. Tseem hais li ntawd rau Sua niam thiab Sua txiv. Ces lawv thiaj li hais rau uas Puas Pheej txiv hais tias, ua li ntawd los mas, yog li ntawd no ces cia rau peb hnub tom ntej no yog tias wb tus ntxhais ho tsis muaj mob muaj nkeeg dab tsi, nyob nquag plias lawm no ces mam tso neeg tuaj mus raws koj, es rov qab thov koj tuaj mus ib thaj neeb kho peb tus me ntxhais dua nawb. Ces cov neeg sib tham sib tham tag ntawd lawm no ces Puas Pheej thiab Puas Pheej txiv nkawd kuj txawm los mus lawm. Nyob rau thaum ntawd no ces Sua ho sawv los mus saib saib Puas Pheej, tab sis mas Sua twb tsis paub hais tias tus ntawd lub npe hu li cas li thiab. Ces nyob rau lub sij hawm thaum nkawd twb los mus dhau ntawd lawm, ces Sua mam hais rau uas Sua niam thiab Sua txiv hais tias, es tus ntawd lawv nyob qhov twg tuaj, thiab tus tub ntawd lub npe hu li cas? Ces Sua niam thiab Sua txiv thiaj li hais rau Sua hais tias, tus ntawd nyob rau pog tom ib lub zos pog tod tuaj, yog ib tug txiv neeb uas txawj txawj neeb kawg nkaus li, es wb kom lawv mus hu tuaj mus ua neeb kho koj thiab seb koj puas zoo li cas. Ho tus ntawd tej zaum yog nws tus tub pob vim rau qhov tias nws coj tuaj ne. Ces thaum ntawd Sua kuj tsis qhia rau uas Sua niam thiab Sua txiv thiab no na. Ces nyob rau peb hnub tom qab ntawd xwb ua cas Sua cia li zoo hlo lawm lauj. Sua cia li zoo hlo ces lawv thiaj li rov qab raws lawv tuaj mus raws uas Puas Pheej txiv rov qab tuaj mus ua neeb kho dua. Lawv muab ua neeb kho tag ntawd no ces Puas Pheej txiv thiaj li piav rau lawv tias, neb tus ntxhais no mas, nws tau muaj ib txoj kev sib hlub nyob rau yav ntuj puag thaum ub na, es nkawd rov qab los mus sib nrhiav. Tab sis mas qhov nws muaj mob ntawm no no mas nws muaj ntsis tu siab xwb, es twb muab kho kho rau lawm thiab ho zoo li no lawm thiab ces tsis muaj dab tsi lawm os, twb muab tau teem rau lawm thiab no na. Ces thaum ntawd Puas Pheej txiv twb tsis paub hais tias tus uas Sua niaj hnub quaj niaj hnub nrhiav ntawd ces tseem yog nws tus tub ntag. Ces thaum uas Puas Pheej txiv tuaj mus ua neeb kho uas lawv tseem sib tham neeb tej ntawd, ces Sua thiaj li khiav khiav los mus nrog uas Puas Pheej sib tham, thiaj los mus hais rau Puas Pheej hais tias, tus nus, koj lub npe hu li cas? Ces nws thiaj li hais rau uas Sua hais tias, kuv lub npe hu ua Puas Pheej no, es koj ne lub npe hu li cas thiab? Ces nws kuj tseem hais rau uas Puas Pheej tias, kuv lub npe hu ua Sua no, es tus ua neeb ntawd yog koj txiv los? Ces nws kuj tseem hais tias, aw, yog kawg los mas, tus ua neeb ntawd ces yog kuv txiv os, kuv txiv coj kuv tuaj mus ua neeb kho koj no, es koj twb zoo lawm los? Ces Sua kuj tseem hais rau uas Puas Pheej hais tias, aw, kuv twb zoo lawm, koj txiv ua neeb kho kuv tag ces kuv twb zoo lawm. Ces thaum ntawd Sua kuj tsis pom qab yuav qhia li cas rau Puas Pheej, ho Puas Pheej los kuj tsis pom qab yuav qhia li cas rau uas Sua thiab no na, vim rau qhov tias ob tug kuj tseem yog me nyuam hluas nkauj me nyuam hluas nraug xwb. Ces ua neeb kho tag ntawd no ces Puas Pheej thiab Puas Pheej txiv nkawd rov qab los mus rau pog tom zos no. Rov qab los mus txog rau pog tom zos no no ces thaum ntawd no ces nkawd ua neeb no mas laib lub niag taub hau npua. Ces Puas Pheej txiv tseem nqa coj los mus rau Puas Pheej niam tseem tseev nyob rau pog tom tsev. Ces Puas Pheej niam tseem nug rau Puas Pheej txiv hais tias, koj txiv, koj mus ua neeb saib lawv tus ntxhais ntawd ua li cas na? Ces luag tej ntiaj tog qaum pes ua ua ho tsis zoo, koj mus ua ho zoo lawm na. Ces Puas Pheej txiv thiaj li hais rau Puas Pheej niam tias, Ub, koj niam, Lawv tus ntxhais ntawd kuv muab neeb kho mas txawv kawg nkaus li. Mas raws li qhov kuv saib ntawd no mas, nws pheej npau suav mus pom lub neej yav ntuj qub qab puag thaum ub. Ces nyob rau tiam tag los ntawd nws muaj ib txoj kev sib hlub tus tu siab. Ces thaum nws rov qab npau suav mus pom txog txoj kev sib hlub ntawd, ces nws pheej quaj quaj ces nws tus ntsuj tus plig cia li poob lawm, thiab nws cia li tu tu siab ces cia li muaj mob xwb. Ces thaum uas Puav Pheej txiv pheej piav li ntawd rau Puav Pheej niam, ces Puav Pheej mloog twb ywm ua cas zoo nkaus li Puav Pheej txiv pheej piav rau rau nws txoj kev npau suav ntag, piav mus thooj nkaus li nws txoj kev npau suav thiab. Ces nws xav twj ywm hauv siab tias, ua cas tus hluas nkauj ntawd kuv ib txwm npau suav mus pom es thooj thooj li tus tod, ua cas kuv txiv muab neeb kho ntawd los kuv txiv pheej piav rau rau zoo nkaus li kuv txoj kev npau suav thiab ne? Ces hais txog ntawm Sua nyob rau lub sij hawm thaum uas Puav Pheej txiv tuaj ua neeb kho tag ntawd los mus, ces Sua cia li tsis npau suav mus pom lub neej yav ntuj qub qab lawm, cia li tsis ua npau suav mus pom tus hluas nraug ntawd li lawm no. Tab sis mas hais txog ntawm uas Puav Pheej, ces Puav Pheej tseem ua npau suav niaj hmo npau suav mus pom tus hluas nkauj ntawd ib yam nkaus li thiab. Ces lub sij hawm twb dhau los mus tau thaj tsam li tias peb xyoos ntau rau plaub xyoos, los Puav Pheej nyob nyob pheej rov qab npau suav mus pom. Pheej npau suav mus pom tus hluas nkauj ntawd nkawd rov qab mus ua nkauj ua nraug rau thaj chaw qub nyob rau pem saum lub tiaj pob tsuas, sib tham sib sib hlub. Ces thaum no no ces Puav Pheej pheej nco nco hais tias thaum ub kuv twb pais pom tus hluas nkauj no thooj thooj li kuv txoj kev npau suav. Tam sim no kuv twb loj tiav nkauj tiav nraug lawm, ces cia kuv sim mus saib thiab seb tus hluas nkauj ntawd ho puas zoo li tus kuv niaj hnub npau suav no. Ces Puav Pheej tseem hais rau Puav Pheej niam hais tias, niam, tej zaum hmo no kuv mus tham hluas nkauj nyob rau pem tom lawv zos pem tod lawm, es ib pliag zoj ntawd no ces kuv mam rov qab los nawb. Ces hmo ntawd no ces Puav Pheej tseem mus lawm no. Puav Pheej rov qab ceeb nrooj tuaj mus txog ntua rau pem tom Sua lawv lub zos, thiaj li rov qab tuaj mus noog lawv tsuag tsuag hais tias, nyob rau nej lub zos no tus hluas nkauj lub npe hu ua Sua no, nws lub tsev nyob rau qhov twg? Ces lawv thiaj li qhia qhia tias, Sua twg? Puas yog Sua ob niam txiv quav quav yeeb tus ntxhais? Ces thaum ntawd nws tuaj no mas zoo nkaus li yeej quav quav yeeb thiab lawv tsev neeg ntawd. Ces nws thiaj li hais tias seb nyob rau nej lub zos no muaj tsawg tus Sua xwb. Ces lawv kuj hais rau Puav Pheej hais tias, me tub, neej nyob rau peb lub zos no ces muaj tib tug ntxhais lub npe hu ua Sua no xwb, mas ob niam txiv quav quav yeeb pog tom ntug zos pog tod tus ntxhais xwb. Ces nws thiaj li ceeb nrooj mus txog ntua rau pog tom ntug zos pog tod. Ces lawv thiaj li qhia qhia tias lub tsev no no ces yog Sua lub. Ces nws thiaj li tuaj mus khob khob qhov rooj tuaj mus saib kiag ub ua cas lawv tus ntxhais ntawd lub ntsej muag yeej thooj nkaus tus hluas nkauj nyob rau nws txoj kev npau suav ntag lauj. Thaum ntawd ces nws cia li nyiam nyiam Sua tag kev li ntag. Los mus txog rau hauv tsev no ces ob tug sib tham sib tham ib pliag zoj. Thaum ntawd Puav Pheej thiaj li hais rau tus hluas nkauj uas yog Sua ntawd tias, Sua, koj puas nco qab kuv lawm? Ces Sua thiaj li hais tias, Kuv tsis nco qab koj li lawm thiab a, es koj yog leej twg? Ces nws thiaj li hais rau uas Sua tias, Kuv lub npe hu Puav Pheej, puag thaum ub uas koj mob mob ntawd, es kuv txiv twb tuaj mus ua neeb kho koj ne, koj tsis nco qab lawm los? Ces Sua xav xav ces Sua thiaj li tias, Yog kawg sav yog, koj yog tus puag thaum ntawd ntag, es koj twb loj luaj li lawm thiab koj twb tiav hluas nraug lawm thiab ntag. Ces Puav Pheej kuj hais rau Sua tias, Kuv twb tiav hluas nraug lawm thiab, koj los twb tiav hluas nkauj li lawm thiab ne. Koj kuj yog ib tug ntxhais uas zoo nkauj kawg nkaus li thiab. Ces Sua thiaj li hais rau Puav Pheej tias, Hauj, yus twb tsis zoo nkauj li os. Yog nyob rau puag thaum ub ntawd koj txiv neb tsis tuaj mus ua neeb kho kuv, ntshe kuv twb tuag lawm thiab os. Ces ob tug kuj tseem sib hais lus sib dag sib dag ntawd no na. Thaum ntawd Sua pom uas Puav Pheej los Sua yeej nyiam nyiam Puav Pheej tag kev li lawm thiab ntag. Ces nyob rau hmo ntawd ob tug sib tham sib tham txog ib tag hmo. Thaum ntawd tej niam tej txiv lawv twb pw tsaug zog tag lawm. Ces Puav Pheej thiaj li mam ua tib zoo noog Sua no na, hais tias, Sua, nyob rau puag thaum ub uas koj mob mob ntawd, es ua cas koj ho mob thiab? Ces Sua txawm teb rau Puav Pheej tias, Kuv kuj tsis paub thiab, nyob nyob ces cia li mob lawm xwb, es koj ho noog dab tsi? Ces Puav Pheej thiaj li hais rau Sua tias, Sua, raws li qhov kuv txiv tuaj mus ua neeb kho koj tag kuv txiv piav rau kuv, mas hais tias koj muaj ib txoj kev sib hlub nyob rau tiam tag los, Mas nej sib sib hlub tsis sib tau thiab muaj kev tu tu siab kawg nkaus no ne, thiab koj pheej npau suav mus pom lub neej yav ntuj qub qab puag thaum ub no ne, es puas yog li ntawd? Thaum ntawd no ces Sua mam nco dheev txog no na, vim rau qhov tias twb tau ntev ntev no Sua tsis npau suav txog lawm. Ces thaum ub ntawd no ces Sua kuj xav tias ntshe yog ib zaj npau suav xwb tsis muaj dab tsi no. Ces Sua thiaj li tias, Yog kawg los mas, nyob rau puag thaum ub ntawd no ces kuv pheej npau suav mus pom ib tug hluas nraug na, lub npe hu ua Laj Feej no. Mas tus hluas nraug ntawd npau zoo zoo nraug tiag, ces muaj ib tsoom yuav thooj koj tsawv thiab hos. Thaum ntawd no mas wb sib sib hlub kawg nkaus nyob rau puag saum lub tiaj pob tsuas. Ces thaum ntej ntawd no mas kuv npau suav mus pom tus hluas nraug ntawd mas wb sib sib hlub os. Tab sis mas nyob ntev ntev los tom qab no kuv npau suav mus pom tus hluas nraug ntawd, ces pheej npau suav mus pom tej niam tej txiv txwv wb txoj kev sib hlub. Ces kuv quaj quaj kawg nkaus li, tu tu siab ces quaj quaj kawg nkaus li. Nyob rau tej lub sij hawm thaum kuv rov qab hnov dheev los mus, mas kuv tej hauv ncoo dub tag li hos. Ces thaum kuv npau npau suav pom zoo li ntawd, ces kuv cia li muaj muaj mob lawm xwb. Es twb yog koj txiv neb tuaj mus ua neeb kho kuv, es kuv thiaj li zoo lawm xwb os, yog txhob yog li ntawd ntshe kuv twb tuag lawm os. Ces thaum ntawd ces ua cas Sua cia li muab piav tib zaj dhau plaws, ces zaj npau suav ntawd thooj nkaus li uas Puav Pheej zaj thiab. Thaum no ces Puav Pheej zoo siab hlo hais tias, tus neeg nyob rau kuv txoj kev npau suav ces ntshe yog tus no lawm ntag. Ces Puav Pheej thiaj li hais rau Sua tias, Sua, yog koj muaj tej txoj kev sib hlub zoo tag npaum li no thiab koj zaj npau suav zoo tag npaum li no, es nyob rau tam sim no koj puas npau suav pom lawm? Ces Sua kuj hais rau uas Puav Pheej tias, Tsis npau suav pom lawm os. Txij ntua puag thaum uas koj txiv neb tuaj mus ua neeb kho kuv tag ntawd, ces kuv cia li thab ua npau suav mus pom li lawm a. Ces Puav Pheej thiaj li piav rau uas Sua hais tias, Yog li ntawd, ces koj sim mloog kuv txoj dab neeg thiab seb wb ob txoj dab neeg no puas zoo ib yam. Ces Puav Pheej thiaj li los mus piav no na, thiaj los mus piav txog ntawm nkawd txoj kev sib hlub, txog txoj kev mus ua si nyob rau puag saum lub tiaj tsua. Ces ua cas nkawd txoj kev sib hlub ho los mus zoo ib yam nkaus, nkawd txoj kev npau suav ces yog tib txog xwb. Ces thaum no ob tug mam rov qab los mus sib piav hais tias, nyob rau lub sij hawm puag thaum koj muaj mob, es kuv tuaj mus txog ntua kuv tuaj mus saib koj kiag, ces koj lub ntsej muag twb thooj li tus uas kuv niaj hnub npau suav mus pom ntawd lawm. Ces thaum no Sua thiaj li mam ras dheev txog tias, o, nyob rau puag thaum ntawd kuv pom kiag nws xwb nws lub ntsej muag twb thooj li tus uas kuv niaj hmo npau suav mus pom lawm thiab. Ces Sua thiaj li tias, Aw, kuv tsis nco qab qhia koj xwb. Nyob rau puag thaum uas kuv tseem muaj mob ntawd es neb tuaj mus ua neeb kho kuv, thaum uas kuv pom koj lub ntsej muag thawj thawj zaug ntawd, koj lub ntsej muag yeej thooj kiag tus uas kuv niaj hmo npau suav mus pom es kuv muaj muaj mob ntawd thiab ntag. Ces ob tug muab piav mus piav los, ces thaum no nkawd ob txoj kev npau suav ces yog tib txog xwb. Ces Puav Pheej kuj tseem hais rau Sua tias, Sua, nyob rau niaj hnub niam no los kuv yeej tseem npau suav mus pom lub neej yav ntuj qub qab puag thaum ntawd ib yam nkaus li thiab. Mus pom tus hluas nkauj ntawd lub ntsej muag ces yog kiag koj lub ntag, ces ntshe yog wb txoj hmoo sib raug lawm thiab. Es koj yeej yog kuv txij kuv nkawm, kuv yeej yog koj txij koj nkawm. Ntshe nyob rau tiam tag los wb yeej tau mus ua nkauj ua nraug dua ib zaug lawm thiab, es wb thiaj los mus ua npau suav tib txoj npau suav zoo li no ntag no na. Ces thaum no Sua los pom uas Puav Pheej los zoo nraug, Puav Pheej los pom Sua zoo nkauj, ces ob tug cia li sib qaws sib hlub ua nkauj ua nraug los mus lawm ntag. Kuv los yuav tsis ua koj tu siab, ho koj los yeej yuav tsis ua kuv tu siab li thiab. Ces ob tug cia li sib sib hlub ua nkauj ua nraug, twb ua nkauj ua nraug los mus tau thaj tsam li tias plaub tsib lub hlis ntawd. Ces nyob rau thaum no no ces Puav Pheej niaj hmo niaj hmo tuaj mus tham hluas nkauj xwb nawb. Nyob rau lub sij hawm thaum nruab hnub yog tias tsis ua dab tsi, ces Puav Pheej yeej tuaj mus nrog uas Sua ua liaj ua teb li ntag. Ces thaum no Puav Pheej niam thiab Puav Pheej txiv paub hais tias ua cas Puav Pheej niaj zaus niaj zaus tuaj mus tham hluas nkauj xwb, es tus hluas nkauj ntawd yog leej twg tiag. Ces Puav Pheej thiaj li mam qhia rau Puav Pheej niam thiab txiv tias, tus hluas nkauj kuv ib txwm mus tham no, ces yog tus puag thaum ub uas txiv wb mus ua neeb kho nws muaj muaj mob wb mus ua neeb kho ntawd ntag, ces tseem yog tus ntawd ntag no na. Ces Puav Pheej txiv thiaj li hais rau Puav Pheej tias, me tub, es tus ntxhais ntawd es lawv tsev neeg quav quav yeeb txom txom nyem ne, ces koj mus nyiam tus ntxhais ntawd, Tsis yog pob thaum ub ntawd koj mus pom kiag xwb koj twb nyiam lawm los? Ces Puas Pheej thiaj li hais rau Puas Pheej txiv tias, Txiv, txawm tias lawv quav quav yeeb los tus ntxhais ntawd twb zoo zoo nkauj thiab ne. Thaum kuv pom kiag ntawd xwb kuv yeej nyiam lawm thiab, tab sis mas thaum ntawd tseem me nyuam yaus xwb, es kuv tsis pom qab yuav qhia li cas rau neb xwb os. Tam sim no wb twb loj tiav nkauj tiav nraug lawm, es ntshe kuv yuav yuav tus ntxhais ntawd los mus ua neb tus nyab. Ces ub, thaum no Puas Pheej niam thiab txiv tias, Ub, yog tias quav quav yeeb li ntawd xwb, ces ntshe yuav tsis pub koj yuav na. Vim rau qhov tias peb tsev neeg no yog ib tsev neeg muaj txiag nplua nuj, yog ib tsev neeg uas muaj meej mom. Es yog tias koj mus yuav lwm tus no ces tau los mas, ho yog koj tseem mus yuav tib tug ntxhais quav quav yeeb ntawd los mus ua tus nyab thiab, ntshe yuav ua rau wb poob ntsej poob muag. Hais tias koj caj koj ces yuav tsis zoo no ces yuav ua rau wb ua niam ua txiv poob ntsej muag ces ntshe yuav tsis pub koj yuav no na. Ces ub, thaum no no ces Puas Pheej haj yam nyuaj siab thiab lauj, hais tias ua cas nyob rau lub neej yav tuaj qub qab tiam tag los twb npau suav mus pom zoo li ntawd, ces ntshe nkawd lub neej twb zoo li ntawd lawm thiab, es ua cas nyob rau tiam no rov qab los mus raug zoo li no. Ces thaum no Puas Pheej thiaj los mus thov Puas Pheej niam thiab txiv tias, Niam thiab txiv, thov neb ua niam ua txiv tsis txhob txwv txiav wb txoj kev sib hlub zoo li tiam tag los lawm. Vim rau qhov nyob rau tiam no wb tsis xav plam zoo li tiam tag los, es thov neb ua niam ua txiv neb tsis txhob txwv txiav wb txoj kev sib hlub lawm. Ces Puas Pheej txiv thiaj li noog rau Puas Pheej tias, Me tub, ua li cas koj hais dab tsi li ko? Ces Puas Pheej thiaj li hais rau Puas Pheej txiv tias, Txiv, koj puas nco qab lub sij hawm puag thaum ub koj mus ua neeb kho lawv tus ntxhais ntawd, es yog nws muaj mob li cas tiag lawm koj puas nco qab? Thaum ntawd no ces Puas Pheej txiv xav xav, Puas Pheej txiv thiaj li hais rau Puas Pheej hais tias, Nco qab kawg los mas me tub. Tus ntxhais ntawd muaj mob no ces yog npau suav mus pom ib lub neej yav tuaj qub qab puag thaum ub, muaj kev tu tu siab sib hlub tsis sib tau, es nws thiaj li muaj mob xwb. Ces thaum ntawd Puas Pheej thiaj li hais rau Puas Pheej txiv tias, Txiv, yog lawm. Thaum ntawd koj piav zoo li ntawd xwb kuv tsis tau qhia rau neb ua niam ua txiv, tab sis mas kuv los yeej npau suav ib yam tus ntxhais ntawd ib yam nkaus li thiab. Kuv yeej npau suav mus pom tus hluas nkauj ntawd lub ntsej muag ces yeej thooj nkaus li tus wb mus ua neeb kho ntawd ntag. Lub sij hawm thaum kuv mus pom dheev xwb, kuv twb ram txog kiag kuv txoj kev npau suav lub ntsej muag hauv kuv txoj kev npau suav thiab nws ces yog tib lub kiag ntag. Nws thiab kuv wb ces yog tib txoj npau suav xwb, nws los npau suav ib yam kuv, kuv los kuj npau suav ib yam nws thiab. Es koj twb yog tus ua neeb kho ne, koj puas nco qab lawm? Tus hluas nkauj nyob rau puag thaum ntawd lub npe puas yog hu tias Nkauj Nag, ho tus hluas nraug uas nws niaj hmo npau suav mus pom lub npe puas yog hu tias Laj Feej? Ces thaum ntawd no ces Puas Pheej txiv muab xav xav tag nrho, Puas Pheej txiv thiaj li tias, Yog kawg, ua cas koj ho paub li ko thiab? Ces Puas Pheej thiaj li hais rau Puas Pheej txiv hais tias, Cas ho tsis paub tau li cas? Vim rau qhov tias tus hluas nkauj ntawd thiab kuv wb npau suav ces tib txog nkaus xwb. Thaum uas nws piav tag rau kuv thiab thaum uas koj los mus piav qhia rau kuv niam, ces kuv twb mloog tawm lawm los hais tias tus hluas nkauj ntawd thiab kuv wb txoj kev npau suav ces yog tib txog xwb. Ces nyob rau tam sim no kuv pheej tseem npau suav mus pom dua, es kuv thiaj li nej zaum nej zaum mus nrhiav kuv tus hluas nkauj ntawd ntag. Es thov neb ua niam ua txiv tsis txhob txwv txiav wb txoj kev sib hlub ntxiv lawm, vim rau qhov tias wb tsis xav plam zoo nkaus li wb txoj kev npau suav ntawd. Ces ub, thaum no Puas Pheej txiv tsis pom qab yuav ua li cas li lauj, xav tias ntshe Puas Pheej dag xwb no na. Xav tias ntshe nws mus nrog uas Suav nyob nyob ces ntshe Suav qhia txhua tsav txhua yam tag rau Puas Pheej, ces ntshe Puas Pheej lam tau lam hais xwb no. Ces Puas Pheej txiv thiab Puas Pheej niam nkawd kuj tseem xav tau lub tswv yim tias ob niag nyob ua ke li no xwb, pheej piav txog tej no xwb ntshe tsam tsis zoo. Ces muab Puas Pheej xa mus nrog lawv ib tug dab laug nyob rau puag nram nroog, es kom deb deb kom nws tsis txhob los mus ntsib ntsib tau uas Suav lawm, es nws tsis txhob xav xav txog tej no. Tej no xyov nws hais dag los hais tiag xwb tsis muaj qab ntxhiab dab tsi no na. Ces ob tug kuj xav tias ntshe Puas Pheej niaj hnub mus nrog Suav nyob ces ntshe Suav qhia txhua tsav txhua yam rau, ces ntshe nws lam los mus hais li ntawd xwb kom nkawd tau sib tham sib hlub xwb no. Ces lawv cia li muab Puas Pheej xa mus nyob rau puag nram nroog tau thaj tsam li tias peb hlis nkaus no na. Ces tau peb hlis kiag ntawd xwb ces ub, Puas Pheej cia li mob heev kawg nkaus lauj. Thaum ntawd ces mob hnyav hnyav tag kev li ntag, coj mus hoo maum coj mus rau kws tshuaj kho npaum li twg los lawv kuj kho tsis zoo kiag li thiab. Ces thaum ntawd lawv kuj rov qab muab Puas Pheej xa los mus rau puag pem zos no. Los mus txog rau puag pem zos no no ces Puas Pheej txiv thiaj los mus ua neeb kho thiab seb yog ua li cas. Ces ub, ua neeb kho mus, ces zoo nkaus li thaum puas pheej txiv mus kho lawv tus ntxhais ntawd tib yam nkaus thiab ntag no na. Tus mob ces mob tib yam nkaus ntag, mus raug tib lub neej tib yam nkaus. Ces muab kho tag teem tag rau, ces tau peb hnub tom qab xwb ces puas pheej rov qab zoo hlo nyob cum plaws zoo li qub lawm thiab lauj. Ces muab ua neeb kho tag rau ces thaum no puas pheej txiv thiaj li hais rau puas pheej niam tias, Koj niam, qhov uas wb tus tub niaj hnub hais li ntawd ces ntshe yeej yog muaj tseeb ntag lauj. Ib txwm kuv ua neeb laus no tsis tau pom dua tias cov me nyuam no yuav mus raug tej tug mob zoo li no thiab mus poob rau tej lub neej zoo li no. Ces lawv tus ntxhais thaum wb mus kho ntawd los yeej mus poob ib lub neej zoo li no, ho wb tus tub los yeej mus poob tib lub neej tib yam nkaus thiab. Ces ntshe yeej yog zoo nkaus li lawv piav lawm lauj. Ces txij ntua thaum uas puas pheej rov qab zoo los mus ntawd, puas pheej rov qab mus nrog Sua nyob dua, rov qab mus nrog Sua tham dua. Thaum no ob tug rov qab los mus sib ntsib sib cuag dua lwm thib ob nyob rau tiam no, mas nkawd sib sib hlub thiab sib sib nco tag kev li ntag. Lub sij hawm thaum uas puas pheej mus nyob rau pob nram nroog tau peb hlis ntawd, Sua los yeej ua lub siab ntuj ntev xav tias puas pheej mus hauj lwm lawm xwb, yeej tsis lam ua siab phem. Hais txog ntawm puas pheej los yeej tsis lam ua siab phem rau Sua. Nyob rau lub sij hawm thaum nkawd rov qab los mus sib ntsib no ces nkawd sib sib hlub tag kev, nkawd thiaj los mus thov niam thov txiv kom niam thiab txiv pab nta nkawd lub neej rau nkawd, vim rau qhov nyob rau tiam ntawd nkawd tsis xav kom plam zoo li tiam tag los lawm, thiab tsis xav kom zoo nkaus li nkawd txoj kev npau suav uas nkawd niaj hnub npau suav mus pom. Ces tej niam tej txiv tsis pom qab yuav ua li cas, puas pheej niam thiab puas pheej txiv thiaj li los mus nta puas pheej lub neej, thiaj los mus yuav Sua ua puas pheej tus poj niam. Nyob rau lub sij hawm thaum nkawd sib tau ntawd lawm, nkawd mas sib sib hlub tag kev. Thiab ib qho ntxiv nyob rau lub sij hawm thaum uas nkawd sib tau los mus, ces puas pheej cia li tseg ncua txoj kev npau suav, tsis npau suav mus pom lub neej yav ntuj qub qab li lawm thiab no na. Nkawd sib tau los mus tsis pes tsawg xyoo tom qab no xwb, nkawd kuj los mus tu muaj tub muaj ki, los mus khwv muaj nyiaj muaj txiaj. Nkawd lub neej kuj nyob vam meej xws lub teb lub chaw lawm thiab. Thaum ntawd tej neeg zej zog ntiag tog qaum pes mas cav ntshoo nrooj, hais tias ob tug nyob rau tiam tag los ua lub neej tsis sib tau, ces ntshe nyob rau tiam no nkawd thiaj los mus sib sau rov qab los mus ua lub neej dua ntxiv. Nyob rau tiam no ob tug kuj los mus sib hlub los mus tu muaj tub muaj ki, los mus ua lub neej vam meej muaj nyiaj muaj kub, ua lub neej ces sov siab hlo zoo tam ntua li lub hnub nyuam qhuav ci iab tim npoo roob. Thiab tsis tas li ntawd xwb, nkawd txoj kev sib hlub ces zoo tam ntua li tus duab hnub ci uas tag ib txhiab ib txhis tsis muaj hnub ploj mus, tsis muaj hnub tag, tsis muaj hnub kawg li lawm. Ces txoj me sab sij huam dab neeg hnub no kuv muab piav coj los mus xaus tso tseg txij li no xwb. Es kuv kuj vam thiab cia siab hais tias nyob yuav tsim tau kev lom zem pub rau ib tsoom niam tsoom txiv txhua txhua leej txhua tus los yog tias kuv tsoom phooj ywg uas hmov thiab tshua ib txwm tos txoj me sab sij huam dab neeg hnub no thiab. Kuv kuj ua tsaug ntau ntau rau ib tsoom phooj ywg uas sawv daws ib txwm tos tos txoj me sab sij huam dab neeg hnub no. Es txawm tias muab piav tsis raug sawv daws lub siab qhov twg, tsis tsim nyog sawv daws tos tos thiab no los thov sawv daws zam lub txim ntau ntau pub rau kuv tus tham thiab. Es qhov twg ho tias piav tsis yog no los sawv daws muab tso pov tseg. Qhov twg ho piav yog no los peb mloog laug lub caij lub nyoog mus xwb. Nws yog ib txoj me sab sij huam dab neeg uas piav txog ib txoj kev sib hlub ib tiam dhau ib tiam. Ces peb sawv daws yeej tsis paub txog hais tias nyob rau tiam no zoo li cas, nyob rau tiam tom ntej ho zoo li cas. Peb tsuas yog muab piav ua dab neeg ua ib txoj kev sib hlub, los yog tias ib qho kev qhia rau sawv daws tau mloog ua kev lom zem nyob rau saum huab saum cua hnub no xwb. Es tsis tas li ntawd xwb los txog ntawm no no ces kuv muaj lus ua tsaug ntau ntau rau tsoom phooj tsoom ywg sawv daws txhua txhua leej txhua tus uas sawv daws tseem sab qab koom mloog kuv li sab sij huam dab neeg ua ntu zus los mus thiab. Ces txuas ntxiv lub sij hawm ntawm no mus kuv yuav los mus teb sawv daws tej ntaub tej ntawv uas sawv daws tau sau sau ntaub sau ntawv tuaj mus rau kuv hais tias ua cas ntev ua luaj kuv tsis los mus tham sab sij huam dab neeg neej neeg rau peb tau mloog. Ces qhov ntawm no no ces kuv tus tham thov zam lub txim ntau ntau na. Nyob rau lub sij hawm uas kuv ncaim mus tau ib lub hlis no uas tsis tau los mus piav sab sij huam dab neeg neej neeg rau peb tau mloog, ces kuj yeej vim yog hais tias peb mus noj peb caug ntawd thiab ib qho ntxiv los mus rau puag pem toj siab no no kawg nkaus. Hauj lwm los kuj ntau thiab ib qho ntxiv kuj yog phab phab nyaj kawg nkaus thiab ces thiaj li tsis khoom los mus tham rau sawv daws tau mloog xwb. Es txawm li cas ntawd no los thov sawv daws ho zam lub txim ntau ntau pub rau kuv tus tham thiab. Ces yog hais tias leej twg xav muaj lus nug ntxiv no los kuj sau ntaub sau ntawv tuaj mus rau kuv tus xov tooj uas nyob rau hauv qab kuv cov comment ntawd thiab. Hauv los kuj muaj Facebook nrog rau uas tus npawb hu npawb WhatsApp ub no tib si thiab yom. Yog tias leej twg xav sau ntaub sau ntawv tuaj mus los kuj sau ntaub sau ntawv los yog tias comment tuaj kuv mam teb teb rau sawv daws thiab. Ces los txog ntawm no kuv muab piav coj los mus xaus tso tseg txij li no xwb, peb mam sib ntsib dua nyob rau lwm txoj sab sij hawm dab neeg txuas ntxiv tom ntej no. Sawv daws nyob zoo txhua txhua leej txhua tus.